Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin melakukan kunjungan lapangan ke Kelurahan Seberang Masjid, Kecamatan Banjarmasin Tengah, baisukan Ahad 11 Januari 2026. Kunjungan dilakukan untuk meninjau dampak banjir rob akibat pasang Sungai Martapura. Rombongan anggota dewan didampingi aparat kelurahan wan warga menyusuri sejumlah titik nang menjadi langganan genangan, jalan lingkungan nang rendah, rumah warga nang terendam, hingga kondisi turap wan siring. Anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi mewakili anggota dewan dari daerah pemilihan Banjarmasin Tengah menyatakan, kunjungan tersebut merupakan agenda kelembagaan untuk memantau kondisi warga sehabis banjir rob. Menurut Muhammad Faisal Haryadi, ada beberapa hal nang harus menjadi prioritas pemerintah Kota Banjarmasin, di antaranya perbaikan fasilitas umum, pengaturan jalur aliran banyu, serta pembenahan pasum nang rusak akibat terendam banjir. Hasil kunjungan akan menjadi catatan yang akan disampaikan kepada pimpinan DPRD untuk ditindaklanjuti dalam pembahasan anggaran maupun pengawasan program pemerintah kota. Jadi memang habis ini kita akan memberikan masukan kepada pimpinan, kita memberikan, apa namanya, catatan apa saja yang harus dikerjakan oleh pemerintah kota, khususnya tentang penanganan pasca banjir rob tadi. Jadi kalau pekerjaan yang memang harus dikerjakan di awal, memang kita genjot di awal seperti itu, sehingga contoh seperti apa tadi bahasanya, apa, turap ya, turap atau pembatas siring tadi itu juga menjadi prioritas karena memang pada saat terpaan air itu menjadi, apa namanya, rawan terhadap longsor. Itu juga akan kita Lurah Seberang Masjid Muhammad Subhan menyatakan sangat mengapresiasi atas kunjungan anggota dewan karena kehadiran wakil rakyat di tengah warga memberikan perhatian sekaligus harapan gasan warga nang selawas ini terdampak banjir rob. Ini mengenai respon pian, Pak Lurah. Alhamdulillah, ini sangat bagus sekali karena kita bisa langsung melihat ke lokasi lapangan dan itu yang memang diharapkan oleh warga kami. Dengan ada kunjungan ini setidaknya bisa mengurangi beban yang selama ini dihadapi oleh warga kami di Kelurahan Seberang Masjid karena banyak dari warga kami yang tertimpa air pasang, air rob. Ketua LPMK Kelurahan Seberang Masjid, Julkipli, berharap kondisi jalan lingkungan nang rendah wan rumah warga nang masuk kategori kada layak huni dapat menjadi prioritas dalam program pembangunan maupun penataan kawasan bantaran sungai. Mudah-mudahan ke depannya untuk pembangunan lingkungan jalan di sini juga bisa diperbaiki, termasuk ada beberapa perumahan permukiman warga yang tadi terlihat terendam. Kalau dilihat kan itu masih masuk rumah yang tidak layak huni. Nah, mudah-mudahan itu juga bisa dianggarkan oleh DPRD bersama pemerintah Kota Banjarmasin.